Америкӕйы Иугонд Штатты тыхон акци у бындур кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕхсӕнадӕмон бартӕ халӕн цау, хӕдбар паддзахады суверенитетмӕ гуымир ахаст, банысан кодта Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕртыккӕгӕм январы Иракы сӕйраг горӕт Багдады ӕхсӕнадӕмон аэропорты америкӕйы ӕфсӕддон структурӕты афтӕ хуыйнӕг тыхон акцийы фӕстиуӕгӕн кӕй фӕмард цалдӕр адӕймаджы. Уыдон нымӕцы Аль-Кудсы лидер инӕлар Касем Сулеймани дӕр. Медойты Дмитрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕджы дӕр ма ахӕм террористон акттӕ официалон Гуырдзыстоны архайдтыты фӕстиуӕгӕн уагъд цыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры комментарийы дзырдӕуы. 2005 азӕй 2008 азы онг Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл сарӕзтой дыууын дыууӕ террористон акты, кӕцытӕ фӕмард сты ӕхсӕрдӕс адӕймаджы, уӕззау цӕфтӕ фесты 34 адӕймаджы, бирӕтӕ баззадысты сахъатджынӕй. Гуырдзыстоны терроризм ссис паддзахадон политикӕйы иу хай. Уӕды рӕстӕджы ӕппӕт дунеон ӕхсӕнад ӕмбӕлон аргъ не скодта ацы фыдракӕндтӕн, растыл банымадтой дывӕр стандартты политикӕ. Террористты хорзтыл ӕмӕ ӕвзӕртыл дихгӕнӕн нӕй. Ӕнӕгуырыхсхойӕ зӕгъӕн ис, ацы акт кӕй ссис ӕхсӕн адӕмон терроризмы тыхты иуыл ӕвзӕрдӕр архайды цӕвиттон, кӕцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фендыхдӕр кӕндзӕн уавӕр. Терроризмӕн арӕнтӕ нӕй ӕмӕ тӕссаг у ӕппӕт дунейӕн дӕр. Хуссар Ирыстон ирайнаг ӕфсӕддон инӕлары амард нымайы террористон актыл, банысан кодта министр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Пентагон кӕй бабӕлвырд кодта, Касем Сулеймани ӕмӕ исламаг революцийы фарсхӕсджыты ныхмӕ кӕй ауагъта сӕрмагонд операци. Америкӕйы хицауад уыдон аххосджын кӕны 35 декабры Багдады уӕвӕг Америкӕйы минӕварадмӕ бабырсыны хъуыддаджы. Сулейманийы амӕлӕты фӕстиуӕгӕн Иракы ӕртӕ боны расидт ӕрцыд ӕппӕт национ фыдохы бон. Тыбылты Эльвира Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон.